Number bung 10. Dangkaruo tawtawrawthai. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Dangkaruo tawtawrawt pahni siem la, a suta sutin siem rawh. Mipuihai ko khawmna ding le insuoktirna dingin i hmang ding a nih. Chu chu an mut pha chun mipui po po chu i kuoma intuokna puon in kawtkhar bula an hung inkhawm vawng ding a nih. Chun pakhat chau an mut chun Israel mipuihai hotu ṭhuoituhai chau in kuoma hung um khawm an tih. Chun ralkhel muta an mut chun sak tieng panga umhai chu an suok ding a na. Chun ralkhel muta a vawi hnina in mut chun sim tieng panga umhai chu an suok ding a nih. An suokna dingin ralkhel mutin an mut ding a nih. Mipui tawtawrawt chu mut in ta, mipuihai tawtawrawt chu mut in ta, ralkhel mut ruol chun mut lovin, Aron naupasal thiempuhai chun tawtawrawt chu an mut ding a nih. Chu chu in ta dingin, in thlahai chena in kumkhuo dan ding a nih. In rama hmelma nuisietu cheu do dinga in fe ding pha ralkhel mutin tawtawrawthai chu in mut ding a nih. Chuongchun Lalpa in Pathien hmaa chun hriet zingna ning in tih. Chun in hmelmahaia inthok chun sanhim ni bawk in tih. In hlimna ni a dam, in fekan ruoiṭhe hunbi nei a dam, in thla tharahai le in pumrawhmang thilinhlanna le in inremna thilinhlan inthawinahai chun tawtawrawt chu in mut ding a nih. Chuongchun in Pathien hmaa in ta dinga hriet zingna a ni ding a nih. Kei hi Lalpa in Pathien ka ni hi, tiin. Israelhai Sinai tlanga inthoka an suok nawk chun kum 2, thla 2, chu thla ni 20 ni chun hieng hi a na, sum chu inhriettirna biekbuk chunga inthok chun a lo invawr sang ta a. Chuongchun Israel thlahai chu an fe dan bi ang chun Sinai thlalera inthok chun an suok a. Chun Paran thlalera chun sum chu a ngir ta a. Mosie hmanga Lalpa thupek angin an suok taphawt a. A hmasa takin Juda pawlhai an pawl tam dan zir peiin an suok a. A hotu chu Aminadab naupa Nason a nih. Isakar rawi hotu chu Zuar naupa Nethanel a nih. Zebulon rawi hotu chu Helon naupa Eliab a nih. Chun biekbuk chu an ṭhiek a. Gerson naupasalhai le Merari naupasal biekbuk zawntuhai chu an suok a. Chun Reuben rawi chu an pawl tam dan ang peiin an suok a. A hotu chu Sedeur naupa Elizur a nih. Simeon rawi hotu chu Zurisadai naupa Selumiel a nih. Gad rawi hotu chu Deuel naupa Eliasaph a nih. Chun Kohat rawi chun thil inthieng chu an zawn a, an suok a. Chun a danghai chun an tlung phing le biekbuk chu an lo indin hiu a. Ephraimhai chu an pawl tam dan ang peiin an suok a. A hotu chun Amihud naupa Elisama a nih. Manassehai hotu chu Pedazur naupa Gamaliel a nih. Benjaminhai hotu chu Gideoni naupa Abidan a nih. Chun a nuhnung taka chun Danhai chu an pawl tam dan ang peiin an suok a. A hotu chu Amisadai naupa Ahiezer a nih. Aserhai hotu chu Okran naupa Pagiel a nih. Naphtali hotu chu Enan naupa Ahira a nih. Chuong ang chu a nih Israel thlahai an pawl tam dan ang peia an fe dan chu. Chuong ang tak chun an suok ta a. Chun Mosie tarpupa Midian mi Reuel naupa Hobab kuoma Mosie chun, Peng ka ti cheu, Lalpan a ti a, a tina hmuna chun ei fe ding a nih. Keini lai hung ve la, ṭha takin i chunga thawng kan ta. Lalpa chun Israel thlahai ta dingin thu chu ṭha takin a hril si a, a ta. Ama chun a kuoma, Hung dal ka tih, keini rama ka laibunghai kuoma fe lem ka tih, a ta. Chun ama chun, Mi fesan lul naw rawh khai, thlalera umhmun kan khuor dan ding chu i hriet lem si a, kan ta dingin mit i hung ni ding a nih. Chun hieng hi ning a ta, keini le i fe chun a nih, hieng hi ning a ta, Lalpan thil ṭha a mi thawpek ang peiin thawpek veng kan ti che, a ta. Chuongchun Lalpa tlanga inthok a ni thum lam chun an fe a. Chun Lalpa thuthlungna bawm chu an ta dinga innghat hmun remchang zawngin an hmaa ni thum lama a lo fe hmasa a, an buk a, an buka inthawka an suok chun Lalpa sum chu suna chun an chunga a um pei a. Chun hieng hi a na, bawm chu a suok ding po le Mosiein, Aw Lalpa, inthawk la, Aw Lalpa, inthawk la, i hmelmahai chu sukdar la, a theidatuhai che chu i hmaa tlan raw hai se, a ti hlak a. Chun an nghat po le, Aw Lalpa, Israel mipuihai lai hin hung kir nawk rawh, a ti hlak a. Number bung 11. Lalpan sa pek a tiem. Chun mipuihai chun Lalpan a hrieta chun mi chirhmang angin thil ṭha naw takhai an hril hlak a. Chu chu Lalpa chun a lo hriet chun a lung a chawk ta a. Chuongchun Lalpa mei chu anni lai chun a hung inthawk a, an riekhmun puotieng chu a kang ta dur dur el a. Chuongchun mipuihai chun Mosie an ko a. Chun Mosie chun Lalpa kuoma a ṭawngṭai a, mei chu a rem ta a. Chu hmun hminga chun Tabera an ta, Lalpa mei chu anni lai chun a hung inthawk leiin. Chun anni laia hnam danghai le innei pawlhai chu sa châkna an hung nei ta a. Israel thlahai khawm an ṭap nawk a, Tuin am sa fâk ding mi pêng a ta? Nuom nuoma Aigupta rama nga dam ei fâk hlak kha ei hriet zing a, fanghmahai, vaifanghmahai, purun sen fâk mihai, purun balhai le purun var mihai dam. Amiruokchu tuhin ei thlin a ṭawl zo an ta hi, a ṭawl zo an ta hi. Iengkhawm beisei ding hrim hrim a um nawh. Manna chau naw hi chu, an ta. Manna chu koriander mu ang, an lang dan chun lunghlu ang hi a nih. Mihai chun an ruot khawm a, rawtnawinaa an rawtnawi a, suma dam an suk a, bela an suong a, bei damin an siem a, an fâk chun hrika zeu bei ang a nih. Riekhmuna chun zana daidaw a tlakin manna chu a tla sa ve a. Chun mipuihai chu a sung sungin an puon in kawtkhar senga chun an ṭap ti Mosie chun a lo hriet a. Chun Lalpa lung chu nasa takin a hung chawk ta a. Chun Mosie khawm chu a lung ni naw a. Chuongchun Lalpa kuoma, Ieng leiin am i siehlaw hi i mi sukrinum a? Iengtizia i mit tlung lo am ka ni a? Hieng mipui po po phurrik hi ka chunga innghat am i ni a? Hieng mipuihai hi ka nei am an nih? An pi le puhai ṭawngin khama pek rama ṭhuoi lut dingin nau pawmtuin ne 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 lai a pawm angin i ang sunga pawm rawh i mi ti dingin amanih ka ṭhuoi suok tawl? Hieng mihai po po pek ding hi khawlaia sa am nei ka ta? Kan fâk dingin sa mi pe rawh, tia ṭapin an mi thaw si a. Hieng mipui po po hi mani ngawt chun ka phur zo nawh. Ka ta dingin a rik taluo a nih. Hieng anga i mi thaw ding chun mi lunginsiet la, mi sukhlum dai law law el rawh. Mi sukrimsi ta naw raw khai, a ta. Chun Lalpan Mosie kuoma, Israelhai upa, mipuihai upa le an hotu nia i hriet mi 70-hai kha ka kuoma hung ṭhuoi khawm la, inkhawmna puon ina nang le ngirhmun khat dingin hung ṭhuoi rawh. Chuongchun hung ṭum ka ta, chutaka chun hung bieng ka ti che. Chun nangmaa thlarau chu an chunga chun sieng ka ta, nanga khata phur lovin mipuihai rik phur chu phurpui an ti che. Chun nangin mipui kuoma, Zinga ding hin insukthieng vawng la, chuongchun sa chu fa ngei in tih. Sa fâk ding tuin am a mi pek ding a na? Aigupta rama inhawi ei ti vei la, tiin Lalpa na hrieta in ṭap a. Chuleiin Lalpan sa pêng a ti cheu a, fa ngei in tih. Ni khat amanih, ni hni amanih, ni nga amanih, ni 10 amanih, ni 20 amanih el khawm ni lovin, thla khat pumhlum nghawk khawp rak le luok suok rak khawmin fâk in tih. Nangni laia um Lalpa chu dit lova, iengdinga Aigupta rama kha suok am ei ni aw, tia a hmaa in ṭap leiin ti rawh, a ta. Chun Mosie chun, Ka umpui kea fe thei ṭhiu khawm mipui 600,000 an nih, thla khat pumhlum fâk ding sa pêng ka ti ta, beram ruol le ran ruol khawm that pêk ta ang inla, an khawp ding am a nih? Tuifinrieta nga po po khawm man pêk inla, an khawp ding am a nih, a ta. Upahaiin an hril lawk. Chun Lalpan Mosie kuomah, Lalpa kut chu a tawi ta am a nih? I chunga ka thu angin a tlung le tlung naw hre el i tih, a ta. Chuongchun Mosie chu a suok a, Lalpa thu chu mipuihai chu a hril a. Chun mipuihai upahai 70 chu a ko khawm a, puon in vela chun ân ngirtir a. Chuongchun Lalpa chun sûma chun a hung ṭum a, a hung biek a, amaa thlarau chu upa 70-hai chunga chun a sie a. Chun hieng hi a hung na, thlarau chu an chunga a hung um phing leh thu an hril ta duol a, nisienlakhawm chuong ang chun an thaw nawk ta ngai nawh. Amiruokchu buka chun mi pahni an um a, pakhat hming chu Eldad a na, mi dang hming chu Medad a na. Thlarau chu an chunga a um a, tiemhai laia ṭhang chu an na, inkhawmna puon ina ruok chun an va fe ve naw a, buka chun thu an hril a. Chuongchun tlangval pakhat a va tlan a, Mosie a va hril a, Eldad le Medad chun buka thu an hril, an hril el, a va ta. Chun Nuna naupa Joshua, a tleirawl tira inthoka Mosie rawngbawltu chu chun a dawn a, Pu Mosie, khap el rawh, a ta. Chun Mosie chun a kuomah, Keia leia ngaimaw am in nih? Lalpa mihai po po chu zawlnei ni vawng hai sienla, Lalpan an chunga a thlarau chu sie seng sienla, ti nak laia, a ta. Chuongchun Mosie chu buka chun a lut nawk a, ama le Israel mi upahai le chun Lalpan va mim a tir. Chun Lalpa kuoma inthok chun thli a hung hrang a, tuifinrieta inthok chun vamim a hung len a, buk khingtieng ni khat lam, khingtienga ni khat lam bawk dapin buk vela chun tawng hni laia insangin an tlaktir a. Chun mipuihai chun chu ni sun ni tlak le zan khawvar le a zinga sun ni tlak chun vamim chu an va rut khawm a, a rut tlawm tak khawma phur 100 a rut a, buk vela chun mani ta dingin an em seng a. Chun chu sa chu an fak lai an la fak zo hmain mipuihai chunga Lalpa lung chu a hung chawk ta a. Mipuihai chu hripui nasa takin Lalpan a hrem ta a. Chu hmun hminga chun Kibrot-hattaava an ta. Chutaka chun tisa châkna neituhai chu an phum leiin. Chun Kibrot-hattaava inthok chun mipuihai chu Hazerotha an fe a, Hazerotha chun an um ta a. Miriam le Aronin Mosie an hrilsiet. Number bung 12. Chun Miriam le Aron chun Mosiein Kus mi nuhmeia a nei leiin an hrilsiet a, Kus nuhmei chu a nei ngei si a. Anni chun Mosie kuoma chau hin amanih Lalpa thu a hril bik, keini kawla khawm hin a hril naw amanih an ta. Chu chu Lalpan a lo hriet a. Mosie chu hnuoi chunga mihriem po po laia inngaitlawm tawp a na. Chun Mosie le Aron le Miriam kuoma Lalpan, In pathumin hung suok unla, inkhawmna puon ina hung ro, a ti ta thut el a. Chuongchun an pathum chun an va fe a. Chun Lalpa chu sum ngira a hung ṭum a, puon in kawtkhara a lo ngir a, Aron le Miriam chu a ko a. Chun an pahni chun an hung suok a. Chun Lalpa chun, Ka thu hi ngai ro, nangni lai hin zawlnei in um chun ama chu kei Lalpa hin inlarna inhriettir ka ta, mang tieng bieng ka tih. Ka siehlaw Mosie hi chu chuong ang chu a ni nawh, ka in sunga hin chu a tla tlum a nih. Ama le chun chu thuruk um lovin bauin tlang takin inbieng kan ta, Lalpa hmel hmung a tih. Chuleiin ka siehlaw Mosie hi iengtizia hril se ngam am in ni le, a lo ti a. Chuongchun Lalpa lung chu a chunga a chawk a, a fesan ta a. Chun puon in chunga sum chu an kieng a. Chun ngai ta, Miriam chu vur ang ela varin a hung inphar ta a. Aron chun Miriam chu a hei en a, ngai ta, inphar lo ni ta zing el a. Chuongchun Aron chun Mosie kuoma, Aw ka Lalpa, ka chunga suol innghat lul naw raw khai, invet takin kan lo thaw a, kan lo suol ta a nih. Mi a nu sula inthoka thisa pieng angin hlamzuiin mi thitir lul naw raw se, a ta. Chuongchun Mosie chun, Aw Pathien, sukdam nawk rawh, tiin Lalpa chu a ko a. Chun Lalpan Mosie kuoma, A pain a hmaia chil sak khum sien, ni sari zet an zak naw ding am a nih? Khawhnawma ni sari inbihming hmang sienla, chu zoa chun ṭhuoi lut nawk. ni raw se, a ta. Chuongchun Miriam chu khawhnawmah ni sari an bihmang a, Miriam chu an ṭhuoi lût hmakhat chu mipuihai chu an intawlsawn naw a. Chun chu zoa chun mipuihai chu Hazerotha inthawk chu an suok a, Paran thlalera umhmun an khuor a. Number bung 13. Enthlatu 12 Kanaan tieng an tir. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Israel thlahai ka pêk Kanaan ram va enthla dingin mihai tir rawh. An hnam laia pahnam tina mi an ṭhuoituhai laia mi pakhat pei tir ding a nih, a ta. Chun Mosie chun Paran thlalera inthawk chun Lalpa thupêk angin an fe tir tawl ta a. An rêng chun Israel thlahai laia ṭhuoitu seng an nih. Hieng hi an hming a nih: Reuben hnama mi Zakur naupa Samua, Simeon hnama mi Hori naupa Safat, Juda hnam laia mi Jephunne naupa Kaleb, Isakar hnama mi Josef naupa Igal, Ephraim hnama mi Nuna naupa Hosea, Benjamin hnama mi Raphu naupa Palti, Zebulun hnama mi Sodi naupa Gaddiel, Josef hnama Manasse hnam an tih laia mi Susi naupa Gadi, Dan hnama mi Gemali naupa Amiel, Aser hnama mi Mikael naupa Sethur, Naphtali hnama mi Vopsi naupa Nabi, Gad hnama mi Maki naupa Geuel. Hieng hi ram enthla dinga Mosie'n a tirhai hming chu a nih. Nuna naupa Hosea chu Mosie chun Joshua tiin a ko a. Chuongchun Mosie chun Kanaan ram enthla dingin anni rawi chu a tir a. An kuomah, Sim tieng lama fe phawt unla, tlangahai chun hang lawn unla, ram chu ieng am a ni ti dam, chuonga cheng mipuihai chu an hrat le hrat naw dam, an tlawm le an tam dam, an umna ram chu a ṭha le ṭha naw dam, an umna khuohai dam chu ieng ang am a na, puon in el amanih, annawleh kul nei am a ni ti dam, chun ram chu a cheng hnawng le hnawng naw, a ram upa le upa naw dam khawm va enthla ro. Chun huoi takin um unla, chu rama theirahai chu hung phur ro, a ta. Grep ra hmasa ra hun lai tak a nih. Chuongchun an hang suok a, ram chu Zin thlalera inthawka Hamath lutna Rehob chenin an enthlak vawng a. Sim tienga chun an hang fe phawt a, Hebron an va tlung a. Chutaka chun Anak thlahai, Ahiman hai, Sesai mihai, Talmai mihai an um a. Hebron chu Aigupta rama Zoan inngir hma kum sari inngir ta a nih. Chun Eskol ram an va tlung a, chutaka grep ra bawr khat chu a kau pumin an sat bawng a, hmawlin mi pahniin an zawn a. Theibufai le theichanghai khawm an hawn bawk a. Chu hmuna chun Eskol ruom Chun Eskol ram an va tlung a, chutaka grep ra bawr khat chu a kau pumin an sat bawng a, hmawlin mi pahniin an zawn a, theibufaihai le theichanghai khawm an hawn bawk a. Chun hmun chu Eskol ruom an ta. Israel thlahai chutaka grep bawr chu an sat thlak leiin, chun an ram va enthlak chu ni 40 an thang a, an hung kir nawk ta. Chuongchun Paran thlalera Kadesa chun Mosie le Aron le Israel thlahai mipui po po kuom chu a hung tlung a, an kuoma le mipui po po kuoma chun thu an hung intlun a, chu ram theihai chu an inentir a. Chun a kuoma, I mi tirna rama chun kan fe a, bawngnawnetui le khuoizu luongna a lo ni ngei el, hi hi a rama thei a nih. Amiruokchu a rama mi umhai chu mi hrat tak tak el an na, khuohai khawm kul nei ropui tak tak an nih. Chun Anak thlahai khawm kan hmu bawk a, Amalek mihai chu sim tieng rama chun an um a, Hit mihai, Jebus mihai, Hit mihai, Jebus mihai, Amor mihai, tlangahai chun an um a. Chun Kanaan mihai chu tuifinriet pang le Jordan vadung panga an um tiin an hril a. Chuongchun Mosie hmaa chun Kaleb chun mipui chu a sukto ṭhuop el a, Hang inthawk ei ta, hang la nghal ei tiu. Ngam ngei ngei ei tih, a ta. Nisienlakhawm a fepuihai chun, Hang hne thei tawl naw mei ni, eini nekin Eini nêkin an hrât lem si a, an ti a. Chuongchun Israel mipui lai chun an ram hang enthlâk chun, Kan ram va fangna mihai chu a sûnga mihai inrêm zo vawng chi an na. Chun a mi kan hmuhai chu mi âwmkho tak tak el an nih. Chutaka chun Anak thlahai mi lienhai âwmkho tak tak el chu kan hmu a. Keini chu khauphar ang chauin kan inlang a, anni khawma khauphar ang chauin an mi hmu hrim a, tiin a se tiengin an hril a. Number bung 14. Lalpa chunga mipui an hel thu. Chuongchun mipui pungkhâwmhai po po chu râwl insuo meuin an ṭap a. Chu zan chun mipuihai chu an ṭap, an ṭap el a. Israel thlahai po po chu Mosie le Aron chunga chun an chîr a. Mi pungkhâwmhai po po chun an kuomah, mipui, an pungkhâwmhai po po chun Bung 14-na. Chuongchun mipui pungkhâwmhai po po chu râwl insuo meuin an ṭap a. Chu zan chun mipuihai chu an ṭap, an ṭap el a. Israel thlahai po po chu Mosie le Aron chunga chun an chîr a. Mi pungkhâwmhai po po chun an kuomah, Aigupta rama khan lo thi ta lem inla aw, annawleh thlalêra hin mi sukhlum lem sien aw. Iengdinga kâwlhnâma thi dinga Pathienin hi rama hin a mi ṭhuoi am a na? Ei nuhmeihai, ei nau le tehai hlak chu man el ding an ni âwm si a. Aigupta rama kîr nâwk el hi eini ta dingin a ṭha lem naw am a nih, an ta. Chuongchun an inbiek a, Hotu siem an ei ta, Aigupta rama kîr nâwk el ei tiu, an ta. Chuongchun Mosie le Aron chu Israel thla mipui pungkhâwm po pohai hmaa chun an bawkkhup a. Chun Nuna naupa Josua le Jephunne naupa Kaleb ram enthlatuhai laia ṭhangvihai chu an puonhai an keithlêr a. Israel thlahai pungkhâwm po pohai kuoma chun, Enthla dinga kan va fang suok ram chu ṭha tak a nih. Ei chunga hin Lalpa a lâwm chun chu rama chun mi ṭhuoi a ta, mi pêng a tih. Nenetui le khuoizu luongna ram chu. Lalpa chun hel naw phawt el unla, chu rama mihai khawm chu ṭi bawk naw ro. Ei lem zo el lem an nawm, an inhumhimna chu tep lo mei mei a nih. Lalpa chu ei kuoma a um an nawm, anni chu ṭi naw ro, tiin an hril a. Nisienlakhawm a pungkhâwmhai po po chun lunga dêng an rawt a. Chuongchun Lalpa ropuina chu inkhâwmna puon ina Israel thlahai po po hmaa chun a hung inlang a. Chuongchun Lalpan Mosie kuomah, Hieng mipuihai hin ieng chen am mi ngainêp an ta? Anni laia thilmakhai ka thaw hnung khawma ieng chen am mi ring lovin an um ding a na? Hriin hrem ka ta, suklungzing ka tih, nangmaa hin an nêka ropui le thilthawthei lem hnam inngir ka tih, a ta. Chun Mosiein Lalpa kuomah, Aigupta mihaiin hre pal rawi an tih. Hieng mipuihai hi anni laia inthawka i thilthawtheinaa i ṭhuoi suok an ni si a. Hi rama mihai hi hril an ta, hieng mipuihai lai hin i um ti an hriet ta a. Hmaisan meuin an hmu ta si che a, i sûm chu an chunga a um hlak a. Chun sûna sûm ngir, zâna meiin an hma i ṭhuoi hlak si a. Hieng mipuihai hi i sukhlum chun i hming inthang hretu hnamhai chun, Lalpa chun hieng mipuihai hi ṭawng inkhama a tiem rama chun a ṭhuoi thei naw leiin thlalêra a sukhlum a nih, tiin hril rawi an tih. Hieng anga i lo hril ta lei khan i thilthawtheina chu sukpuitling hram dingin ka hung ngen che a nih. Lalpa chu lung inuoi tak, zainêmna, hau rit lonahai, bawsietnahai ngaidam hlak a nih. Amiruokchu thiem lova ruota umhai insuoktir el ngai lo, pahai rit lona leia nauhai, nauhai nau nawk chen, suon thumna le suon lina chen khawm hrem hlak a nih. I zainêmna a nasat ang ngei le Aigupta rama inthawktu chena i ngaidam ang hin mipuihai rit lona hi ngaidam raw khai, a ta. Israelhai chunga Pathien hremna. Chun Lalpa chun, I thu ang chun ngaidam ka tih. Amiruokchu ka hringna le Lalpa ropuinain a la suksip ding lei hnuoi hi salin ka hril a nih. Aigupta ram le thlalêra ka ropuina, ka thilmak thawhai hmua chuong sa khawma vawi 10 zet mi la fie a, Ka thu la pawm lo mi po pohai hin an thlatuhai kuoma inkhama ram ka tiem chu hmu naw tawp an ta, anni laia mi ngainêptu hrim hrim khawma hmu bawk naw ni hai. Ka siehlaw Kaleb ruok hin chu lungril dang a put a, a mi zui tak zet leiin ama hi chu a va fena rama chun ṭhuoi ka ta, a thlahai chun hluong an tih. Khai le, Amalek mihai le Kanaan mihai chu ruoma chun an um a, zinga khin let unla, Tuipui Sen lampui tieng thlalera lut ro, a ta. Chun Lalpan Mosie le Aron a biek a, Hieng hi mi rilo pungkhawmhai, ka chunga chier hlakhai hi ieng chen am dawng ka ti aw? Israel thlahai chierna ka chunga an chiernahai chu ka hriet si a, an kuoma ka hringna zalin ka hril a nih. Ka na hriet ngeia in hril ang takin in chunga thawng ka ta, in ruonghai chu thlalera hin um a ta, nangni laia mi tiem ta sa po po kum 20 chen chungtieng mi ka chunga chierhai po po chu ban phar meua in umtir ka ti cheu a, ka tina rama chun Jephunne naupa Kaleb le Nuna naupa Joshua chau chu lut naw tawp in tih. Amiruokchu um el ding ning an ta, in nau le tehai ruok hi chu ṭhuoi lut ka ti, in dit naw ram chu hluong an tih. Nangni ruok chu in ruonghai chu hi thlalera hin um a tih. In nauhai chu thlalera kum 40 intawi intawi an ta, thlalera in ruonghai a riral hma khat chun in ring hlana lei chun tuor in tih. Ram in va enthlak ni zat, ni 40 chu ni khat aia kum khat pei, kum 40 sung zetin bawsietna chu tuor phang in ta. Chuongchun ka tum dan ka sukdanglam hi hre tang in tih. Kei Lalpa hin mi rilo pungkhawm, kei mi dodala pungkhawmhai chunga hi hi thawng ka ti ka lo ti a. Hi thlalera hin bohmang an ta, chutaka chun thing an ta, Lalpan a tih ti rawh, tiin. Enthlatu rilohai thina. Chun ram enthla dinga Mosiein a tir hung kir nawka ram chanchin a ṭha naw tienga hung hril a, a chunga pungkhawmhai inchitirtu, ram a ṭha naw tienga hung hriltuhai chu Lalpa hmaa hriin an thi ta. Ram enthla dinga fe Nuna naupa Joshua le Jephunne naupa Kaleb ruok chu an thi ve naw a. Hormaa Israelhai hnea an um thu. Chun Mosiein chuong thuhai chu Israel thlahai po po chu a hril a. Chuongchun mipuihai chu an lungngai ta hle a. Chuongchun zingkar an tho a, tlang sipa chun an hang fe a. Ngai ta, hi kan hung a nih, Lalpan a mi tiemna hmuna chun feng kan tih, kan lo thaw suol ta a nih, an ta. Chun Mosiein, tlung tlungna ni naw nih ti hriet zing sain ieng dinga Lalpa thupek in bawsiet am a na? Nangni lai Lalpa a um si naw a, hmelmahai lo that el dingin hang fe naw ro. In hmaa khin Amalek mihai le Kanaan mihai an um a na, kawlhnama sat hlum ni el in tih, Lalpa chu in nghatsan tak leiin nangni lai Lalpa chu um naw ni a ta. Nisienlakhawm tlang sipa chun fe an tum ṭal a, amiruokchu Lalpa thuthlungna bawm le Mosie chu ribuka inthawk chu an suok ve nawh. Chuongchun chu tlanga um Amalek mihai le Kanaan mihai chu an hung thla a, an do a, Horma chenin an vuok thluk rum el a. Thilinhlan chi dang dang danhai. Number bung 15. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Israel thlahai be la, an kuoma, in umna ding rama ka pek cheu in tlung pha leh Lalpa kuoma meia thilinhlan, pumrawhmang thilinhlan amanih, thutiem hlen dinga inthawina amanih, mani nuom thua thilinhlan amanih, in fekan ruoiṭhe hunbi amanih, ran ruol laia mi amanih, beram ruol laia mi amanih, Lalpa ta dinga rimtui siem ding amanih, an inhlan pha chun Lalpa kuoma thilinhlan inhlantu taphawtin beiphit thilinhlan, beiphit indi mi efa hmuna sawma ṭhea hmun khat, riel no thum an inhlan ding a nih. Chun dawn mi thilinhlana uoin riel no thum, pumrawhmang thilinhlan amanih, inthawina amanih, beramte hming kimin in buotsai ding a nih. Chun beram chala chun beiphit thilinhlan indi mi efa hmun sawma ṭhea hmun hni hriek riel no thuma hmet in buotsai ding a nih. Chun dawmi thilinhlan chun Lalpa ta dinga rim inhneka uoin ril no khat inhlan ding a nih. Pumrawhmang thilinhlana amanih, thutiem hlen ding inthawina amanih, Lalpa kuoma inremna thilinhlanna ding amanih, bawngchal inbuotsai pha chun bawngchal inhlan ruol chun beiphit thilinhlan, beiphit indim efa hmun sawma ṭhea hmun thum hriek ril no hnia hmet le in inhlan ding a nih. Chun dawmi thilinhlana uoin ril no khat Lalpa ta dinga rimtui meia thilinhlan chu in inhlan ding a nih. Chuong ang chun bawngchal dam, beramchal dam, beramte a chal dam, kelte dam, an hming kima thaw ding a nih. An tam dan zir peiin buotsai in ta, an tam dan ang pei chun in inhlan ding a nih. Chu rama pieng po po chu hieng ang pei hin Lalpa ta ding rim inhnik meia thilinhlan an inhlan pha an thaw ding a nih. Chun hnam dang mi in kuoma khawsa hlak amanih, tukhawm in kuoma khawsa zing dinghai chun Lalpa ta dinga rim inhnik meia thilinhlan inhlan nuomtuhai chun in thaw ang tak chun an thaw ve ding a nih. In thlahai chena mipuihai le hnam dang in kuoma umhai ta ding khawma dan ang khat chau a um ding a nih. Lalpa hmaa hnam danghai chu nangni ang chi ning an tih. In ta ding le in kuoma hnam dang umhai ta ding dan hmun khat le thaw dan hmun khat chau um a tih, ti rawh, tiin. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai bela an kuoma, Hieng hi ning a ta, ka ṭhuoina ding cheu ram in va tlung a, chu rama bei in fak pha chun Lalpa kuoma thena in thilinhlan in inhlan ding a nih. In bei hmet hmasa tak laia hlawm khat chu a thena then thilinhlana in inhlan ding a nih. Hri zawla mi a thena then thilinhlana in then angin in then ding a nih. In thlahai chenin in bei hmet hmasa tak chu Lalpa kuoma a thena then thilinhlan dingin in inhlan ding a nih. Chun hieng thupek po po Lalpan Mosie kuoma a hril, Lalpan thu a pek tira inthoka in thlahai chena dinga Mosie hmanga thu a pek po pohai cheu hi in pawm naw a, in bawsiet chun hieng ang hi hung ning a ta, pungkhawmhaiin hre lova thaw pal a ni chun pungkhawmhai po po chu pumrawhmang thilinhlan Lalpa ta dinga rim inhnika bawngtuoi pakhat inhlan an ta, a dan pangngai angin beiphit thilinhlan le dawmi thilinhlan le suol thawina dingin kelchal pakhat an inhlan sa bawk ding a nih. Chun thiempu chun Israel thlahai pungkhawm po po ta ding chun inremna siem a ta, ngaidam ning an tih. Thaw pal a ni lei le an thilinhlan Lalpa ta dinga meia thilinhlan le an suol aia suol thawina le an inhlan ta leiin Israel thla pungkhawmhai po po chu ngaidam ning an ta, anni laia hnam dang umhai khawm mipui po po chun an thaw pal a ni leiin. Chun miin hre lovin thil a suksuol chun suol thawina dingin kelpui pakhat kum khat mi an hlan ding a nih. Hre lova Lalpa hmaa suksuoltu ta ding chun thiempu chun inremna a siem ding a nih. Chuongchun ngaidam ning a tih. Hre lova suksuoltu ta dingin Israel thla chu rama pienghai ta ding le hnam dang mihai, mi anni laia umhai ta ding khawma dan ang khat in nei ding a nih. Amiruokchu hre zinga a thaw a ni ruok chun chu rama pieng amanih, hnam dang amanih khawm ni sienla, Lalpa hril sie a nih. Ama chu a chipuihai laia inthoka sat thlak ding a nih. Lalpa thu chu a hmusit a, a thupek chu a bawsiet leiin ama chu sat thlak hlau ding a nih. A ritlona maw chu ama ngeiin phur a tih, ti rawh, tiin. Sabbath bawsetu chu lunga deng hlum ding a nih. Israel thlahai thlalera an um lai chun mi pakhat chawlnia thing inkhawm hi an hmu a. A thing inkhawm hmutuhai chun Mosie le Aronhai le mipuihai kuoma chun an ṭhuoi a. Ieng anga thaw ding am a ni ti la puong lo an ni leiin, intangna ina an khum a. Chun Lalpan Mosie kuoma, Ama chu sukhlum ngei ngei ding a nih. Khaw hnawma mipui po po chun lungin an deng ding a nih, a ta. Chuongchun Lalpan Mosie thu a pek ang chun mipui po po chun khaw hnawma an ṭhuoi a, lungin an deng hlum ta a. Incheina thuoma khaibawrhai. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai kuoma an thlahai chena an puon hmawra a hmawr kai siem ding le a hmawr tin reia chun a dumpawl sie dingin hril rawh. Chu rei chu in en hlak a, Lalpa thupek po po in hriet zinga in zawmna ding le nawchizawra in um hlak anga in lungril dit zawng le in mit la zawng hnawta in um nawna dingin le ka thupekhai po po chu in hriet zinga in zawma in Pathien ta dinga in inthieng theina dingin a nih. In Pathien ni dinga Aigupta rama inthawka ṭhuoi suoktu cheu Lalpa in Pathien ka nih. Kei hi Lalpa in Pathien chu ka nih, tiin. Number bung 16. Kora le Dathan le Abiram helna. Levi naupa Kohat chu a naupa Isar chu naupa Kora chun Eliab naupasalhai Dathan le Abiram le Pelet naupa On, Reuben thlahai le chun mihai an ṭhuoi a. Israel thlahai mi inlar deu deu mipui laia hotu roreltua thlanghai laia mi 250-hai le Mosie hmaa an va fe a. Mosie le Aron chu sawiselin an pungkhawm a. An kuoma, In sukngeng em el, mipuihai chu an inthieng seng si a, Lalpa khawm anni laia um a, iengdinga Lalpa mipui pungkhawmhai chunga hin in insie chunghnung bik am a na, an ta. Chun Mosiein a hang hriet chu a bawkkhup a, chun Kora le a pawlhai po po kuoma chun, Zinga zingkar Lalpan a tahai le an thienghai chu suklangin ama va hnai dingin hung tieng a ta, thlanghai ngei chu ama va hnai dingin tieng a tih. Hieng ang hin thaw ro, Kora le a pawlhai po pohai, zinga meilakna dam chawi unla, chutaka chun mei sie unla, Lalpa hmaa riminhnik phul ro. Chun Lalpan a thlang taphawt chu inthieng el a ta, Levi nauhai in insukngeng em el, tiin a hril a. Chun Mosiein Kora kuoma, Nangni Levi nauhai, ngai ta u, Lalpa biekbuka rawngbawla mipuihai hmaa an rawngbawla ngir dinga Israel Pathienin ama hnai dinga Israel mipuihai laia inthawka suktum cheu le Levi naupasal in unauhai po po le ama hnai dinga an umtir cheu hi thil china in ngai a ni maw? Thiempu nina in la zawng ta rawp el hi. Chuleiin chun nang le i pawlhai po po chu Lalpa chu kalin pungkhawm a nih. Chun Aron khawm hin ieng am a thaw a, a chunga hi chir am in ni leh, a ta. Chun Mosie chun Eliab naupa Dathan le Abiram an kotir a, anni chun, Hung naw ning unga, thlalera mi sukhlum dingin nena tui le khuoizu luongna rama inthawkin i mi ṭhuoi suok hi thil china am a nih? Kan chunga in sukngeng hle si a. Nena tui le khuoizu luongna rama mi ṭhuoi lut naw la, lo le grep huon ro ding i mi pek bawk nawh. Hienghai mithai hi chawl i phul pek ding am a nih? Hung naw hrim hrim kan tih, an ta. Chuongchun Mosie chun a lung a sen em em ta a, Lalpa kuoma, An thilinhlan chu pawm naw rawh, an sabengtung chu pakhat khawm ka lak naw a, tukhawm ka sukna bawk nawh, a ta. Chun Mosie chun Kora kuoma chun, Zinga nang le i mi pungkhawmhai, nang le anni le Aron le Lalpa hmaa hung um ro. Chun an meilakna hung chawi senghai sienla, riminhnik phulhai sienla, Lalpa hmaa meilakna seng, meilakna 250 chu hung chawi raw se. Nang le Aron khawmin in meilakna chawi ve ve ro, a ta. Chuongchun mi tin chun an meilakna chu an chawi a, mei an sie a, riminhnik an phul a, Mosie le Aron hai le inkhawmna puon in kawtkhara chun an va ngir a. Chun Kora chun mipui po po chu anni kalin inkhawmna puon in kawtkhara chun an um khawmtir a. Chun mipuihai po po chunga chun Lalpa ropuina a hung inlang a. Chuongchun Lalpan Mosie le Aron a biek a, Hieng mipuihai laia inthawk hin insie kieng ro, ka hung sukbohmang thut theina dingin, tiin. Chuongchun anni chu an bawkkhup a, Aw Pathien, tisa po pohai thlarau Pathien, mi pakhat suol leiin mi po po chunga i lung a sen ding am a nih, an ti a. Chun Lalpan Mosie a biek a, mipuihai kuoma chun, Kora hai, Dathan hai, Abiram hai buka inthawk hin inkiengsan vawng ro, tiin hril rawh, a ta. Chuongchun Mosie chu a tho a, Dathan le Abiram kuoma chun a va fe a, Israel upahai chun an zui a. Chun mipui pungkhawmhai kuoma chun, Hieng mi suolhai puon ina inthawk hin suok ro khai, an iengkhawm hi tawk naw ro, chuong naw chun chu an suolna po po hin ṭhang ve rawi in tih, tiin a hril a. Chuongchun Kora hai, Dathan hai, Abiram hai buka inthawka chun an suok ta dur dur el a. Chun Dathan le Abiram chu an puon ina inthawk chun an hung suok a, an puon in kawtkhara chun an nuhmeihai, an naupasalhai, an naunuhmeihai le chun an ngir a. Chun Mosiein, Kei a lungril puok suok a thaw a ni nawh. Hieng thil thaw ding hin Lalpan a mi tir a nih ti hienga hin hrieng in tih. Hieng mihai po po hi midang thi dan ang bawka an thi a, mi po po hrem ang bawka hrem an ni chun Pathienin a mi tir naw ning a ta. Lalpan thil thar a siem a, hnuoiin a bau hung ka a, anni le an thil neihai po po a lem a. Seola hringna an lut ruok chun hieng mihai hin Lalpa an lo ngainep a nih ti hre ngei intih, a ta. Chun hieng hi a na, chuong thu po po chu a hril zo chun an leihnuoi pil chu a hung kak ta phut el a. Chuongchun leihnuoi chu a bau chu a hung ka a, an sungkuoin Kora mihai po po, an thuomhnaw po po le a lem zo vawng tawl ta. Chuongchun anni le an ta po po chu a hringin Seol chun a tlum ta vawng a, leihnuoi chun a bau an chip khum a, mipuihai hmaa chun an bohmang ta. Chuongchun an vela Israel mi po pohai chu an khek ria chun an tlan dar a, hnuoiin mi lem ve hlau rawi, a tih, an ta. Chun Lalpa kuoma inthawkin mei a hung suok a, riminhnik inhlantu mi 250-hai chu a hung kang hlum ta a. Chun Lalpan Mosie a biek a, Nangin mei chu sukdar la, thiempu Aron naupa Eleazar chu meia inthawka mei laknahai chu la suok dingin hril rawh. Thil inthieng a ni si a, anni hringna chunga suolhai mei laknahai ngei khawm chu. Chun maicham inkhumna thlenga dinga sut ni raw se, Lalpa hmaa inhlan a na, chuleiin an thieng a nih. Chu chu Israel thlahai ta dinga inchikna ning a tih, tiin. Chun thiempu Eleazar chun dar mei laknahai a kanghai chu a lak a, maicham inkhumnahaia sut a ni ta a. Mosie hmanga a kuoma Lalpan a lo hril ta ang chun Aron thla ni lo hnam dang hrim hrim Lalpa hmaa riminhnik raw dinga an fe hnai nawna ding le Kora le pawlhai anga an hung um nawna dingin. Nisienlakhawm a zinga chun Lalpa mihai in sukhlum a nih, tiin Israel thla mipuihai po po chu Mosie le Aron chunga chun an chir a. Chun hieng hi a hung na, Mosie le Aron chunga mipui an pungkhawm lai chun inkhawmna puon in tieng chu an ngha. Chun ngai ta, sumin a hung inkhum a, Lalpa ropuina a hung inlang a. Chun Mosie le Aron inkhawmna puon in kawta chun an fe a. Chun Lalpan Mosie a biek a, Hieng mipuihaia inthawkin insie kieng ro, ka hung sukbohmang thut theina dingin, tiin. Chun anni chu an bawkkhup a. Chun Mosie chu Aron kuomah, I mei lakna chawi la, maichama inthawkin mei sie la, riminhnik phul la, mipuihai lai fepui vat la, an ta dingin inremna siem rawh. Lalpa kuoma inthawkin lungsenna hung suok a nih, hri an leng ṭan mek a nih, a ta. Chun Aron chun Mosie hril ang chun a chawi a, mipui pungkhawmhai lai chun a tlan lut a. Chun ngai ta, hri chu mipui lai chun an leng a. Chun riminhnik chu a phul a, mipui ta ding chun inremna chu a siem a. Mithi le mihring inkara chun a ngir a, hri chu an kieng ta a. Chuongchun Kora chungchang thua thihai tiem lovin, hria thi po pohai chu 14,700 an nih. Chun Aron chu inkhawmna puon in kawtkhara Mosie kuoma chun a kir nawk a, chuongchun hri chu an kieng ta a. Number bung 17. Aron a hmawl. Chun Lalpan Mosie chu a biek a. Chun Lalpan Mosie chu a biek a, Israel thlahai bela an sungkuo tin puola hmawl pakhat pei, an sungkuo zir pei an ṭhuoituhai po po zat hmawl 12 la la, chun an hmawla chun an hming seng ziek rawh. Chun Levi hmawla chun Aron hming ziek la, an sungkuo tina dingin hmawl pakhat pei a ni ding a nih. Chun ei inbiekna inkhawmna puon in thu inhriettirna hmaa chun i sie ding a nih. Chun hieng hi ning a ta, ka mi thlang ding hmawl chu hung inder a ta, chuongchun Israel thlahai chirna, i chunga an chirna hi ka sukre ding a nih, tiin. Chuongchun Mosie chun Israel thlahai chu a biek a, an ṭhuoihruoihai po po chu an sungkuo tin puola ṭhuoitu tinin hmawl pakhat pei hmawl 12 an pek a. Aron hmawl khawm chu an hmawlhai lai chun a ṭhang ve a. Chuongchun Mosiein thu inhriettirna puon ina Lalpa hmaa hmawlhai chu a sie a. Chun a zinga chun Mosie chu thu inhriettirna puon in chu a va fe a. Chun ngai ta, Levi sungkuo puola Aron hmawl chu a lo inder a, a kumum a par a, almond-in a ra a. Chun Mosie chun Lalpa hmaa inthawka hmawl po po chu Israel kuoma chun a lak suok a, an lo en a, anni hmawl seng chu an lak a. Chun Lalpan Mosie kuomah, hel hmang nauhai an ni ti inhriettir hlakna dingin Aron hmawl chu thu inhriettirna bula chun sie nawk rawh. Chuongchun ka chunga an helna hi sukre pek thei in tih, an thi nawna dingin, a ta. Chuong ang chun Mosie chun a thaw a, Lalpan thu a pek ang chun a thaw a. Chun Israel thlahai chun Mosie kuoma, Ngai ta, kan bohmang a ni annawm, kan se zo ta a, kan se zo vawng ta annawm. Lalpa biekbuk hung hnai taphawt chu an thi pei a, an bohmang vawng el ding ning a ti maw? an ti a.